Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih kum 23 biangrei thlep ni 25 zanlei thawngchimnak kan rak phan ṭhan. Tuzanlei kan chim dingmi thawngpang tlangtar cheukhat hna cu Mindat khuachung sac ralhrang hriamngan tlaknak in nu pakhat a nunnak a liam. Chinram ah sianginn a kai dingmi min cazin pek hmasa bik ni ah siangngakchia 6,741 an phan. Dimosu nitlaklei hmun ah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in bomb a thlak, minung panga an nunnak a liam. Dimosu nichuahlei nikua chung kahdohnak ah captain pakhat tel in sac ralhrang 40 tluk an thi, KNDF ralkap in pariat an nunnak a liam. Palaw peng hmun pali ah kahdohnak a chuak, mipi lei pahnih an thi, pathum hliam an tuar. Thailand ram phungning lo a lutmi Myanmar minung 49 an tlaih hna. Rakhine miphun an tam timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Chinram ah sianginn a kai dingmi min cazin pek hmasa bik ni ah siangngakchia 6,741 an phan. Thonghnih kum 23 kum 24 cacawn kum ah sianginn a kai dingmi min cazin pek ding ni cu May ni 23 in May ni 30 tiang rikhiah a si i May ni 23 nikhat chung lawngah min cazin aa pemi siangngakchia sing 13 le thong 40 le thong thum le 37 an phan tiah sac ralhrang kuttang fimcawnnak zung Department of Education nih cathanh an chuah. Chin ramkulh Paletwa cu May ni 24 ah sianginn a kai dingmi min cazin peknak thawk a si i sianginn a kai dingmi min aa pemi an tam ngai tiah theih a si. Myanmar ram pumpi huap in tangkua le tanghra a kai dingmi min cazin a petu minung 65,855 an si i tangnga in tangriat tiang a kai dingmi min cazin a petu hna cu minung singhra le thongsawmruk le thongkua le zariat le 47 le tangli in a tanglei minung singhra le thongsawmruk le thongkua le zariat le 47 an si. Chin ramkulh, Kaya ramkulh le Sagaing ramṭhen hna hi min cazin a pemi a tlawm biknak hna an si. Atu hi Chin ramkulh Matupi peng, Lailenpi khuapi um private sianginn dah ti lo cu sac ralhrang sianginn ah min cazin a pemi siangngakchia an um rih lo tiah min langhter a duh lomi CDM sianginn cachimtu saya pakhat nih a chim. Mindat khuachung sac ralhrang hriamngan tlakhnawhnak in nu pakhat a nunnak a liam. Chin ramkulh thlanglei Mindat khuachung ah May ni 24 zinglei suimilam 11 tluk ah sac ralhrang kahmi hriamngan tlakhnawhnak in kum upa nu pakhat a nunnak a liam tiah kan theih. Mindat khua Vuanthu Mong pangpar dum pawngah dum a thlo liomi kum upa nu pakhat cu hriamngan nih a tlakhnawh caah a hmun ah a nunnak a liam hi a si. Hi hriamngan cu Mindat khua hrambunh Khalai ah 274 in an kahmi a si. Hriamngan nih a tlakhnawhmi nu cu a ruak zong lak awk tlak lo tiangin a rawk dih i chungkhar hna nih a ruak vui an timh nain sac ralhrang hna nih a ruak an pe duh hna lo tiah khuami hna nih an chim. Mah ni zingka ah hriamngan an kah i zan suimilam 8 tiang pehtlai in an kah peng. Hriamngan le meithal pehtlai in an puah paoh ah raltuknak jet fighter le mingiatu vanlawng a ra tawn tiah Mindat khuami Ki Shwe nih a chim. Mah ni ṭhiam ah Cothu khua sac ralhrang nih Magway le Chin ramri lei ah hriamngan an vun kah lengmang caah ralzaam umnak pawngkam zongah a tla i a puak tiah kan theih. Dimosu nitlaklei hmun ah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in bomb a thlak, minung panga an nunnak a liam. Karenni ramkulh Dimosu peng nitlaklei hmun ah sac ralhrang nih jet vanlawng in voiruk tiang bomb a thlak caah minung panga an nunnak a liam tiah tualchung mi hna sinin theih a si. May ni 24 zan suimilam 9 le cheu tluk ah bomb a thlak hi a si i pali le nu pakhat an dihlak minung panga an nunnak a liam i hliamhma a tuarmi zong an um. Suimilam a cheu chung hrawng vanlawng a zuang. Kan ruahnak ah vanlawng pahnih a si lai. Bomb a thlakmi hi voiruk voi sarih hrawng a si tiah tualchung mi pakhat nih Tanlun khat ah a chim. Sac ralhrang zahan ah vanlawng in bomb a thlak hnu May ni 25 tuzing zongah ngiatthlaitu vanlawng pawl hmangin Dimosu nitlaklei hmunram chung a rak hel len rih tiah theih a si. Dimosu nichuahlei nikua chung kahdohnak ah captain pakhat tel in sac ralhrang 40 tluk an thi. KNDF ralkap in pariat an nunnak a liam. Karenni ramkulh Dimosu nichuahlei ah KNDF ralkap ṭangṭi phu le sac ralhrang nikua chung kahdohnak ah captain pakhat lieutenant pahnih tel in ralhrang 40 tluk an thi tiah KNDF B1 in May ni 24 ah an langhter. May ni 14 in ni 23 tiang ni hra tluk kahdohnak chungah sac ralhrang 40 tluk an thi pinah an commander pahnih zong hliam an tuar. A thimi le hliam a tuarmi an tam nain an kuttang ralhrang pawl hna cu hnu ah an pilter duh hna lo hramhram in hmailei ah an fonter chinchin hna caah ralhrang an chungkhar hna zong nih rak thei hna seh tiah KNDF nih an langhter chih. Hi kahdohnak chungah Luaikaw, Nguidawng le Parosu sac ralhrang hna nih hriamngan in nichiar te an vun bawmh hna pinah jet fighter zong nih voi 60 nak tlawm lo bomb a thlak. Nikua chung kahdohnak ah sac ralhrang sinin MA1 zun riat, MA2 zun khat, MA3 zun thum, MA4 zun khat, 9mm pistol zun khat, RPG zun hnih le hriamthil dang tampi zong an lakpiak hna. Mah pinah sac ralhrang pahnih zong a nung in an tlaih chih hna. Hi kahdohnak chungah KNDF B1 in ralkap pakhat, KNDB 7 in ralkap pahnih, KNDF B9 in ralkap pathum, KNDF B10 in ralkap pakhat le KA lei in ralkap pakhat an dihlak mipi ralkap minung pariat nih ram le miphun caah an nunnak an pek. Hi kahdohnak cu KNDF KA, KNDF ETD, KNDF UAV le Luaikaw PDF hna an i bawm. Dimosu nichuah leikap ah May thla thawk in sac ralhrang he nichiar te kahdohnak tuah peng a si caah mipi nih kahdohnak kan tuahnak hmunhma chungah khualtlawn le umkal lo dingin KNDF nih ralring an pek hna tiah kan theih. Palaw peng hmunli ah kahdohnak a chuak, mipi lei pahnih an thi i pathum hliam an tuar. Tanintari ramṭhen Palaw peng chung hmunli ah sac ralhrang le tualchung PDF kar kahdohnak a chuah caah khualtlawng minung pahnih an thi i hliam a tuarmi zong an um tiah khuami nih an chim. May ni 24 zing suimilam 10 tluk ah Palaw peng Macikung sac ralhrang sakhan cu PDF nih an kah i Miat khua in Tanintari lei ah khual a tlawngmi hna cu ralhrang lei nih an kham hna i an i kahdohnak kuanfang nih a khen hna caah an thi le hliam an tuar hi a si. Macikung kahdohnak ruangah a si. Motor cungah nu pakhat cu a thi i hliam a tuarmi zong an um. Cun kahdohnak chungah hriamngan tlaknak in a thimi le hliam a tuarmi zong an um fawn tiah a thimi chungkhat neihniam pakhat nih a chim. A thimi nu Mianmulat kum 26 ruak cu mi bawmchantu phu hna nih an lakpiak hna. Pakhat a thimi tu cu Macikung khuami a si tiin kan theih nain a min le a kum kan vun hngal lo tiah an chim chap. Kahdohnak kan tuah lioah khualtlawng mawṭaw kan hmuh in kan ngol chung hnuah sac ralhrang leitu nih cun hriamngan he hriamfa he pehtlai in an kah ah len rih ko tiah PDF ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Palaw peng sac ralhrang kaih a simi Macikung kaih, Thamimasa kaih le Cosu kaih hna cu May ni 24 ah PDF nih an kah hna. Mah ni ah sac ralhrang mawṭaw hna zong PDF phu khat nih bomb an puah hnawh hna i ralhrang lei a thi le hliam a tuarmi an um kho tiah PDF pakhat nih a chim. Palaw peng cu tukum February thla lio ah sac ralhrang nih martial law an chuahnak hmunhma zong a si tiah kan theih. Phakan ah ṭektlaknak in minung pahnih an nunnak a liam. Kachin ramkulh Phakan peng cu May ni 24 zing ah ruahpi sur in thli a hrang i ṭektlaknak tiang a chuah caah minung pahnih an nunnak a liam tiah theih a si. Zing suimilam 8 tluk in thlihran in ruahpi sur hram aa thawk. Phakan peng Mamung khua lungman sung a kawlmi pa pakhat le Kaṭhang khua ah lungman sung khur a cotu company rianṭuantu pa pakhat hna cu ṭek nih a tlak hna caah an nunnak a liam hi a si tiah tualchung mi hna nih an chim. Ruahlopi in nikhua a rak chia ngai i ṭektlaknak tiang a chuak. Hmun dangdang ah rian a ṭuanmi pa pahnih hna cu ṭek nih a tlak hna caah an nunnak a liam tiah Phakan tualchungmi pakhat nih a chim. Ṭektlaknak in nunnak a liammi hna cu Ku Sai Maung Ming kum 40 le Ku Shuai Ting hna an si. Atu hi nikhua a chia ngai rih caah Phakan khuapi kohti tuknak hmun lei ah ummi mipi inn cheukhat zong thli nih a hrawhpiak hna tiah theih a si. Yitashi ah rallam a sialmi sac bomb puahhnawhnak in ralhrang pahnih an thi. Pago ramṭhen Yitashi peng chungah rallam a sialmi sac ralhrang pawl bomb puahhnawhnak in pahnih an thi i a dang pahnih nih hliam fak ngai an tuar tiah Tanrong chaklei Special Force Tatkhuai pali Peacock Brothers in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. May ni 23 chun suimilam 2:32 tluk ah Yitashi peng khuate pathum hmun ah thazaang 20 hrawng in rallam a sialmi sac ralhrang pawl cu atu bantukin bomb kan puah hnawh hna caah sac ralhrang pahnih an thi, pahnih nih hliam fak ngai an tuar tiah a cunglei upa nih khettit ah a chim. Thailand ram ah phungning loin a lutmi Myanmar minung 49 an tlaih hna. Rakhine miphun an tam. Thailand Myanmar ramri a simi Thailand ram Kanchanaburi pengkomh chungah phungning loin a lutmi Myanmar mi minung 49 hna cu May ni 24 zinglei ah tlaih an tong tiah Bangkok Post nih a langhter. Kanchanaburi pengkomh ramlak ah aa thupmi Myanmar mi hna cu hmuh an si tiin thawngpang peknak ruangah palik le ralkap cheukhat hna nih an va tlaih hna hi a si. An tlaihmi hna hi pa 29 le nu 20 an si i an dihlak in Thailand ram luh khawhnak catlap zeihmanh an ngei hna lo. Tlaih a tongmi hna cu Rangoon, Mawlamyine, Paku ram le Rakhine ram in a rami deuh an si hna tiah Bangkok Post nih cun a langhter. Tlaih a tongmi hna cu Thailand ram ah rianṭuan dingin puaisa hna nih an kaltermi hna an si i minung pakhat nih Thailand tangka bet 20,000 in 30,000 tiang puaisa sinah kan pek hna tiah tlaih a tongmi nih an chim. Phungning loin Thailand ram an luh hnu ramlak ah puaisa an hngah lioah atu bantukin tlaih an ton hi a si. An tlaihmi hna cu upadi ningin dantat an si lai pinah Myanmar ram lei ah an kirter ṭhan hna lai tiah a langhter chih. May thla chung lawngah Myanmar mi Thailand ram ah phungning lo a lutmi minung 350 tluk tlaihkhih an tong cang tiah kan theih. Tuzaan lai kan thawngchimnak cu mah vial in kan dongter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like and follow le YouTube channel subscribe rak kan tuahpiak cio dingin kan in sawm ṭhan hna.